civarında, yüksek bir tepe üzerine kurulmuş, saraydan öte bir külliyedir, bir yapı topluluğu. Yapım süresi, yapımına 1685'te başlanmış ve 1784'te tamamlanmıştır. Yaklaşık 99 yıl sürmüştür. Önemi, İstanbul Topkapı Sarayı'ndan sonraki en ünlü saraylardan ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük anıt yapısı sayılır. Mimari özellikleri, Osmanlı, Selçuklu ve Fars mimari üsluplarını bünyesinde barındırır. Anıtsal taç kapısı dikkat çekicidir. Yapısal detay, yaklaşık 115 çarpı 50 metre ölçülerinde bir alana yayılmıştır ve içinde cami, divan salonu, türbe ve 366 oda gibi bölümler bulunur. Dönemine göre ileri bir teknik olan merkezi ısıtma sistemine sahip olduğu düşünülmektedir. Evet dostlar, herkese selamlar. Gezgin Şef Birol. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar şu an Doğu Beyazıt'a geldik. Harika bir yer. Urfa'dan buraya geldim otobüsle. Sabaha kadar otobüs yolculuğu yaptık. İsa Bey şöyle sarayına geldik. Biraz sonra burayı gezeceğiz. Şöyle çok güzel bir manzara var. Bakın. Şöyle bir yakınlaştırayım. Gerçekten Doğu Beyazıt alt tarafta gözüküyor. Haydi dolaşalım bakalım. Evet dostlar, İshak Bey Sarayı'na geldik. Şöyle biraz sonra içeri girip gezeceğiz, dolaşacağız. Bakalım, ben de merak ediyorum. İlk defa ben de geliyorum Doğu Beyazıt'a. Böyle çok gelmek istedim. Nasip bugünmüş. Gerçekten yapı böyle enteresan bir yapı. Şöyle herhalde 100 yılda, 99 yılda bu saray yapılmış, öyle diyorlar. Evet dostlar, bakın İshak Paşa Sarayı, Osmanlı mimarisinin Anadolu günümüze ulaşabilme tek saray yapısı olan yapının 100 yılda olduğu gibi günümüzde de bölge en önemli mimar eserlerinden biriymiş. İshak Bey Sarayı, harem taç kapı üzerinde yer alan kitabesi 1099'la milattan sonra önce galiba 1784 yıllarında Çıldıroğulların 2. İshak Paşa tarafından yaptırıldığı yazıyor böyle. Evet, giriş kapısı böyle gördüğünüz gibi. Şimdi içeri girelim bakalım. Ben de çok merak ediyorum. İçeri girdik. Şöyle. Evet dostlar, ben içeri girdim. Kartım vardı, bedava girdim. Normalde 100 lira ya da 3 euro alıyorlar. Böyle. Şurası bir meydan. Şöyle girdik. Şöyle. Meydan. Aşağı yukarı 99 yılda yapılmış ve içinde 996 tane odası olduğunu biliyorum ben. Böyle yani şöyle bakalım. Ne istiyorsun? Ha? Seveyim seni, gel. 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 Mama. Hani mama mı istiyorsun? Kediler bile aç. Zaten belli arkadaşlar, bakın. Şu mimariye bakın. O zamanki devirde yapmışlar. Yani harika ya. İnsan akıl erdiremiyor. Bu mimariye, teknolojinin son haddesi. İstersen şöyle bir oda var. Girelim. İshak Paşa Sarayı'na. Şöyle bir oda. Ama herhangi bir şey yazmıyor. Size de bir şey söyleyemiyorum. Hangi oda bu, ne işe yarıyor? Şöyle çıktıktan sonra herhalde nöbetçi odası falan olur. Ha, burada yazıyor. Hizmetli odaları diyor. Hizmetli odalarımış. Şuralar böyle. Böyle aşağı doğru merdivenler var. Bir bakalım. Evet. Aşağı doğru iniyor. Sonra bir ara bakarız. Evet, buradan çıktık. Gene güzel bir meydana geldik. Şöyle. Bakın. Bu da ikinci havlu oluyor. Birinci ve ikinci havlu. Şöyle gördüğünüz gibi camisi falan var, kubbesi var. Oraya da bakacağız şimdi içeri. Gerçekten şaheser yer. Ben de ilk defa görüyorum. Ağzım açık kaldı. Dostlar, burası da selamlık bölümümüş. Hele bir gelelim bakalım selamlık bölümüne. Şuradan bu ufak merdiven var. Evet, içerisi karanlık olduğu için gece modunu aldık. Şöyle. Burası da böyle. İkinci odaya girelim. Şu karşıda şömine gibi yer var. Herhalde mutfak kısmı bu. Öyle düşünüyorum. Evet.
Baca burası. Şöyle bir yer. Evet. Şimdi öbür tarafa geçelim. Evet. Burada aynı. Gene şömine var. Herhalde yemek olayları burada dönüyordu. Şuraya geçelim en son odaya. Ayrıntılarıyla size göstermek istiyorum bunları. Anlatmak istiyorum. Anladığım kadar. Herhalde burası dediğim gibi mutfak kısmı olabilir. Şöyle göründüğü gibi. Evet dostlar, şöyle içeride cami var. Şimdi camiyi gezeceğiz. Gördüğünüz gibi kapıyı alçak yapmış. Alçak yapmanın sebebi de saygıdan dolayı. Şöyle şimdi içeri giriyoruz. Şöyle bir tahta kapısı var. Bismillah deyip. Evet. Şöyle tek kubbe üzerine oturtulmuş bir cami. Tabii ki o yıllarda yapılmış. Gerçekten taş işlemeliği falan harika, güzel. Bakın tavanında da işlemeler var. Gördüğünüz gibi bazıları dökülmüş ama o kadar olacak. Herhalde 2 katlı burası böyle. Böyle ziyaretçiler de var. Bir de öbür tarafa geçelim. Böyle 2 taraflı burası. Evet, burada da namazınızı, duanızı edebilirsiniz. Çok kutsal bir yer sevgili dostlar. Gelirseniz İshak Bey sarayına buraları muhakkak gezin. Şöyle, çok güzel bir yer. Harika. Evet, şimdilik bu kadar. Öbür tarafa geçelim. Camiden çıktık. Şimdi bir odaya daha girdik. Burası da vallahi mutfağa benziyor. Herhangi bir şey yazmıyor. Bir kitabı hani yok yani yazmıyor. Şu bacası var burada. Böyle bir oda. Geçelim şimdi öbür tarafa. Sevgili dostlar. Aynı yer. Şimdi bir odaya daha geldik. Divan meydanında yazıyor. Buraya giriyoruz. Şöyle. Burada toplantılar, divanlar, kararlar, kanunlar o zamanki devirde burada alınırmış sevgili dostlar. Böyle bir yer bakın. Şöyle. Herhalde o zamanki padişah, o zamanki yüksek olan kişi burada oturuyordu. Sonra öbür tarafa bir geçelim. Bakalım. Evet, buraya da girdik. Burada da bir oda. Şöyle şöminesi var. Bir bakalım şömine mi? Evet, baca çıkışlı şömine. Böyle her taraf taş yapı. Evet dostlar, burası da Cumbolo oda diye geçiyor. Şimdi gene girelim kafayı vurmadan. Burası da Cumbolo oda diye geçiyor. 2 bölümden oluşuyor. Şöyle bir de manzarasına bakalım. Manzarası gerçekten yüksek. Şöyle dağlar sizi karşılıyor. Çıkayım buradan. Evet, fotoğraf çekiliyorlar. Gerçekten dağlar çok yüksek. Kışın burası kar içinde oluyor. Soğuk oluyor. Böyle yapı. Evet dostlar, şöyle şekil, bak gördüğünüz gibi bir timsaha benziyor, bu gördüğünüz gibi. Ama işlemeler böyle süper yapmışlar. Böyle geldik, böyle Selçuklu eseri gibi yani. Onlara benziyor. Şöyle caminin de gördüğünüz gibi çok eski bir cami. Evet dostlar, girdik buraya, şuraya girdik. Şurada da hizmetkarlar yaşıyormuş, öyle diyorlar. Hizmetkarların bu tarafa geçmesi yasakmış. Yani şu tarafa geçmesi yasak. Şöyle, ibadethane burası. Selçuk'tan kalma şeyler, desenler falan gerçekten süper. Şöyle. Şimdi buraya gireceğiz. Evet, esas saraya giriyoruz. Esas saray burası. Şöyle girdik. Hizmetkarların bile buraya girmesi yasakmış. Şöyle bir odadan başlayalım. Bakalım bu oda neymiş? Herhangi bir kitaphanesi, yani yazı ne olduğu yazılı değil. Oda, yani şöyle bir oda. Arkadaşlar yani insan yazar ya. Ne odası? Hizmetkar odası mı? Evet sevgili dostlar, şöyle gördüğünüz gibi o zamanki devirde
villa tipi yapmışlar. Şömine orada, havuz burada, şöyle havuzlu bir oda. Gördüğünüz gibi biraz sonra öbür tarafa geçeceğiz. Şöyle. Şimdi buraya da girelim. Esas kraliyet ailesi burada yaşarmış. Şöyle göründüğü gibi. Evet. Böyle 4 sütun üstüne oturtulmuş bir oda. Herkes cümle kapıdan ilk avluya girebilir. Bir kısım insan selamlığa kadar girebilir. Hareme sadece hizmetler ve aile bireyleri girebiliyor. Bu gördüğünüz alan ailece yemeklerin yenildiği salon olarak kabul edilir. Pencerelerin üst kısmında Farsça şiirler var. Altlarında da Türkçe şiirleri görebilirsiniz. Hatta bazı kaynaklarda bu gördüğünüz pencere tarzındaki boşlukların üzerine ayna konulduğu söylenir. Aynanın kurulmasıyla beraber de buranın iç hacmi genişler. Bu kısımda gördüğünüz koridorlar odalar açan koridor. Sürekli evli Evet, temin hanımefendinin konuştuğu yer muayede salonu. Yani muayede salonu. Burada yemekler yenmiş, oturulup muhabbet ederlermiş. Onun gibi bir şey. Şimdi şu odaya gireceğiz. Şu odayı da çok merak ediyorum. Burası da harem odası. Bakın. Harem odası. Harem odasına bir girelim. Burada haremde yaşayan kızlar varmış. Şöyle gördüğünüz gibi burayı altın yol diyorlar herhalde. Şöyle haremin bir odasına girelim. Bakalım burada da gene ocaklar var. Şömine yapmışlar. Böyle. Herhalde burada yataklar vardı. Hayal kuruyorum şimdi kendi kendime. Sevgili dostlar. Herhalde her odanın içinde şöyle birer tane yatak vardı. Yatakları serip burada yatıyorlardı şömineyle birlikte. Evet, bu oda da aynı gördüğümüz gibi. Aynı birebir oda. 2 pencereli, şömineli, böyle taştan bir oda. Şimdi dostlar bu saray olurken merkezi sistem, kalorifer sistemi ilk defa burada uygulanmış. Şöyle, ilk defa burada uygulanmış. Onu da göstereceğim ben size. Burası da aynı 2 odadan oluşuyor. Şömineli, 2 pencereli yatakhaneler bunlar. Burada kalan cariyeler burada kalıyormuş. Evet dostlar, 1, 2, 3 odadan oluşuyor. Bu oda da aynı, girmeyeceğim buraya. Aynı cariyeler demek ki buralarda yatıyorlar, kalkıyorlar, yiyip içiyorlar. Yani böyle cariye odası diye, salon diye geçiyor. Şöyle, buradan da demek ki cariyeler buradan da böyle burayı bakarlarmış. Şu karşıda aynalar varmış böyle odayı büyütmek için. Yazılarda Farsça yazıyormuş karşıda. Evet dostlar şöyle bir yere daha girdim. Bakın çok aslında gizli yerler vardı kapatmışlar. Böyle mahzenler var daha aşağı kadar iniyor. Hakikaten gizemli bir saray. Şöyle şimdi öbür bir odaya girelim şu odaya. Evet buraya da girdik. Dediğim gibi size merkezi sistem, sevgili dostlar ilk defa Türkiye'de mi, dünyada belki ilk defa İshak Bey Sarayı'nda ilk defa merkezi sistem kalorifer yapılmış. Yani sıcak suyla. Bakın oluklar burada böyle. Hem şömine var hem sıcak su var. Yani saray taş olduğu için kış ağır burada geçiyor. Ondan sonra sıcak tutmak için. Böyle. Bir de öbür odaya girelim bakalım. Burada da aynı sistem, teşkilat var mı? Evet, burada da aynı var. Bakın gördüğünüz gibi oluklar var. Böyle. Bu sarayı ısıtıyorlarmış. Bir de buraya girelim. 3 odadan oluşuyor. Burada mesele yok. Sadece şömine var ısınması için ama gerçekten çok soğuk buralar yani. Eksi 40'lara falan düşüyormuş. Böyle. Hadi çıkalım öbür odalara. Evet, harem odasından çıktık. Burası da muayede salonu diye geçiyor. Böyle. Evet, burası da muayede salonu. Burada neler yapılırmış? Kendi aralarında toplandığı, konuştuğu yerler. Bir gezelim bakalım buraya da. Şöyle. Şöyle gene bir oda. Buralarda toplanırlarmış, muhabbet ederlermiş.
Yani tabii ki o zamanki şartlarla aydınlık bir oda. Manzara görüyor. Bakın bir manzarayı göstereyim ben size dışarıdan. Şuradan bir göstereyim. Kışın burası karlar altında. Evet, şimdi de bir odaya geldik. İçerisi biraz loş. Gece modunu aldım. Bakalım içerisi nasıl gözükecek. Buraya da girdik. Burası oda da hamam odası. Hamam odasına bir bakalım şöyle. Evet. Şimdi hamam odasında gördüğünüz gibi şömine var. Şömine ateşle düşünün. Burası ısınması için tabii ki ateş lazım. Şöyle yan odaya geçelim. Evet. Yan odada sauna burası normalde. Şurası havuz. Bakın gördüğünüz gibi. Havuzda tellerlerimiz kese yaptırırlarmış. Böyle. Bu da ikinci havuz. Gördüğünüz gibi aynı derinlikte. Buradan girerlermiş. Şöyle. Aile ferdi burada girerler. Tabii ısınmayı da gene şöminelerle olurmuş. Bir de merkezi sistem sıcak suyla. Donanımlı sıcak su. Dostlar, saunadan çıktık, hamamdan çıktık. Burası da mutfak bölümü. Zaten şurada yazıyor. Burada yemekler, aşlar, bütün yemekler, aşçıbaşılar, garsonlar, o zaman hizmetkarlılar gördüğünüz gibi burada yemeklerini yaparlarmış. Sonra tabii ki yemek dağıtırlarmış. Gene buradan bir girelim bakalım. Şuraya bir girelim. Buraya girmiştik zaten. Bir dakika. Evet, buraya girmemiştik. Burası da hamam bölümü gene bat diye yazıyor. Böyle gördüğünüz gibi hamam. Gördüğünüz gibi oluğu görüyorsunuz mu? Sıcak su bu böyle geliyormuş. Merkezi sistem. Hem burada havuza giriyorlar sıcak sıcak. Burada banyolarını yaparlarmış. Dostlar bakın şurada oluk var. Sıcak su böyle gidiyor. Şöyle. Oluk belli zaten. Şöyle. Şöyle buradan böyle aşağı doğru bu merkezi sistem ısıtma. Sana zahmet bir tane resmi çekelim. Çekeyim. Sevgili dostlar şimdi aşağı doğru iniyor. Hizmetli odaları ve zehire ambarları diye geçiyor. Şimdi biraz sonra aşağı ineceğiz. Buradan bir göstereyim size orayı. Dostlar şimdi biraz karanlık gece modunu aldım. Kameranın özelliği var. Geceyi gündüz yapıyor. Hiçbir kamerada yok arkadaşlar. Sadece DJI Osmo 5'te var. Şöyle girdik odaya. Buraları zindan olarak da kullanıyorlarmış. Böyle gördüğünüz gibi büyük bir yer. Buraya da eğilerek giriyoruz. Evet, şöyle. Gerçekten çok derin yerler. Şöyle buraya da girdik. Şöyle koskoca bir merdiven yukarı doğru gidiyor bakın. Şöyle. Enteresan. Evet, burada bir oda daha var. Aynı tıpatıp bir oda. Buraya da girmeye lüzum yok. Karşıdan göstereyim ben size. Sadece merakınızı giderin. Şu merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Bu da aynı. Aynı. Aynı odalar. Şöyle odacıklar var. Şöyle 100 metre kadar genişliği, uzunluğu. Burası da aynı. Şöyle. Aynı odalar. Şimdi indik ama şimdi buradan yukarı bakalım nasıl çıkacağız. Evet dostlar şuradan çıktım. Şimdi şu merdivenden yukarı kadar çıkacağız. Evet dostlar bakın ne yazıyor burada. Isı merkezi diyor. Havlunun kuzeybatı köşesinde yer alan ve içinde halen saraya ait sıcak su ve soğuk su şebekelerin geçtiği, yani o yıllardan kaç yüzyıl önce ilk defa merkezi sistem, kalorifer sistemi sıcak su yapılmış burada. Aşağıda. Evet, bu da zindanlara gidiyor. Muhafaza koğuşlarının altında havlunun kuzeybatı köşesinde duvarın en ucunda bulunan bir kapıdan dikine 21 basamaklı merdivene inerek zindan bölümüne iniliyormuş. Yani mahkumlar falan buradamış. Ama çok dik inemeyeceğim, kusura bakmayın. Şöyle bir yer yani.
Evet, gerçekten harika. Hayran kaldım ben buraya. İyi ki gelmişiz. Doğu Beyazıt'a. Arkadaşlar gözüme bir şey çarptı. Şöyle bakın. Şurada ne yazıyor? Okuyayım size. Bölge halkı tarafında arasında süt çeşmesi olarak anılan ve daha önceleri bir musluğundan su ve diğer musluğundan da süt aktığı söylenen çeşme Osmanlı Çeşme mimarisinden cephe çeşmeleri grubuna girmektedir diyor yani. Bir çeşmesinden şöyle göstereyim, çeşme burada. Şu an akmıyor ama bakın şurası kahverengi, şurası beyaz. Şuradan normal su akıyor, buradan da normal süt akıyormuş. Öyle diyorlar. Evet dostlar, şimdi bu kapıdan çıkacağız. Şöyle. Gelinler de buraya geliyor. Evet, kapıdan çıktık. Güzel güzel. Şimdi merkeze doğru. Arkadaşlar böyle dolmuşlar var. Doğu Beyazıt Belediyesi'ne ait. Merkeze götürüyorlar. Adın ne? Fırat. Kaça gidiyorsunuz? 5'e gidiyoruz abi. Sen? Bu da benim 5'e gidiyor. 5'e gidiyorsun. İyi. Burada mı Abi oturuyorsunuz? fotoğraf çıkartabilir misin? Ha, çıkartamayız. İyi. YouTube'da izlersin bunu, tamam mı? Hangi kanal? Gezgin Şef Birol. Ezgi Birol. Yorum. Birol. Boro. Birol. Hadi. Evet dostlar, şuraya geldiğiniz zaman Doğu Beyazıt yazısı yazıyor. Burada selfie çekebilirsiniz. Çok güzel yer. Şöyle göründüğü gibi. Evet dostlar, İshak Bey sarayını gezdik, dolaştık. Bunu şimdi yükleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Affedezin, affide gör. Bay Azerbaycan'a selamlar. Görüşmek üzere.